Hello guys, I'm Sarah and welcome to my online Swedish classes. So before I start the class, do subscribe the channel for new upcoming videos. Today is our 15th class and let's know how to ask time in Swedish. So there are two main questions. Var är klockan? What time it is? And hur mycket är klockan? How much time is it? So let's see how to answer it in Swedish. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är ett. Klockan är ett. 1 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är två. Klockan är två. 2 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är tre. Klockan är tre. 3 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är fyra. Klockan är fyra. 4 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är fem. Klockan är fem. 5 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är sex. Klockan är sex. 6 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är sju. Klockan är sju. 7 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är åtta. Klockan är åtta. 8 o'clock. Vad mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är nio. Klockan är nio. 9 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är tio. Klockan är tio. 10 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är 11. Klockan är 11. 11 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? Klockan är 12. Klockan är 12. 12 o'clock. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? So here we can see when the minute hand strike on 6, we say halv på svenska. And this half is always, like suppose in the example, it's a half eighth. På engelska, it is 12:30. So in Swedish, we say half and the next number always because it is called as the half of next number. So here it is not half 12, here it is half eighth. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? So here the hand minute is on 3 and we know that what it indicate. It indicate that
quarth, which is quarter, and if it is in this side, then we can say it is over of any number. So see the example where it is quarth over eighth, 15 over 1. So it is 1 o'clock and then 15 more. Kvart over ett på svenska. Hur mycket är klockan? Eller vad är klockan? What time it is? So we just show in the last slide when the minute hand was on 3, we said it is 15, that is quarter over the any number. So in this case it is on 9, again quart, but the quarter is E, quart is E. So it means 15 minutes left to be past that number. See the example here, quart E at. So 15 minutes left at to be 1. Quart E at. So let's see the time in detail. To be more precisely, klockan är 12. I will take a reference of 12 here, and you can see from 1 to 4 which have been marked in red color, and from 8 to 11 it is in the blue color. Let's see how to say them. If 5 minutes more after 12, we say it fem over 12. Similarly with 2, Theo over 12. With 3, quart over 12. And 4, Shugi over 12. When it is on 5, we will say fem e half at. It means fem 5 minutes is less to be 12:30. And when it comes on 6, exactly we say it half at, which means 12:30. When the 5 minutes over on it, like 12:35, we say it fem over half. And now from 8 to 11, we'll start saying E with a number. Suppose it is on 8, we will say Shugi E at. It means 20 minutes left to be 1. Quart E at, 15 minutes less to be 1. Theo E at, 10 minutes less to be 1. And fem E at, 5 minutes less to be 1. So let's see the exactly and clear idea from the last slide which we have learned. Here it is 3:30, which means half fera. And if you see here, the 5 minute less to be 3:30. So what we will say here? Fem e half fera. So 5 minutes are less to become 3:30. Got it? Similarly, another example. This is with the over funda. So in this case, again 3:30, we call it half fera. And now if you see, it's 3:35, which we will say på svenska fem over half fera, which means 5 minutes more after 3:30. Tack för idag. Don't forget to like, share and subscribe. Hejdå!